bw'ekaunti ya Kisii Doris Donya Toto rituko ria rero ase ebunge enene anyara koba gakogania oroboti oroikeranu koenanwa anene bosio bw'ebunge eyio igoro ya oboringoria obwanyarete koba bogokorwa ase abakori emeremo ime y'ekaunti ya Kisii. Gagokwana nigo Doris Donya Toto anyare koba gagoichanera enchera abakori emeremo abake abake ime y'ekaunti ya Kisii bagenderete koba bagoetera amang'ana amakong'u ase boigo anyare koba gakoboria ng'a oboringorigwa obwo bw'amakaratasi aria ye chisemi bonyare koba bogokorwa nonye gati y'abobisa abanyare koba bagochorwa amo nabananchi ime y'ekaunti eyio ya Kisii. Chingaki echi echi nigo Doris Donya Toto anyare koba gagoichanera anene ekerengo ki'oborendi eke kegenderete koba gegokeana ime y'ekaunti ya Kisii ase anyare koba gakoera ng'a ase obwango iga nigo abanto abange bagenderete koba bagosiria obogima bwabo ase chinchera chi'obotutukanu. Mokwegerera abakori emeremo, ebagokora emeremo babwate stress, productivity tekoba. Yaani tiga ngotebi okwegerera omokori emeremo, onyore egasi. Nonye naye onyore omokori emeremo nyomba neba nkoeburaburia are estyle gete lakini namanyete egasi. Igo ogotiga korigereria oboburaburu obe estyle gete, lakini you consider egasi ya omonto oria. So this is the point, naki 143 ase abo enarigereretie ase 143 minister teiyo, mojumbe taiyo, mo MCA taiyo, mo woman rep taiyo, mo senator taiyo, mo deputy governor taiyo, yaani staff tu baria ba nse boka. Bono nateba, inki togochiera nse tota tiga torokie are we ourselves leading by example? Can we just start from the top tomanye kogenda nse nario nonye mbaria ba nse bagocha goteba naki eeh yaya ntwarigereria amasikari a senator mbuya are tata. Naende twatebi nonye na aba bande bagocha, learn to have clear papers, tiga gopita mu nusu mkate, onye tobwati amasakara tobwati, ekero kwaorokiri by example you are good. Lakini bono riria batamanyeti intwe buna leaders ninki tobwate, intwe tomanye ayabo, ekororekana in between we are not being leaders, we are not serving. Let us start from the top to down, EACC tindi gochi konyetiga, tiga etochakere intwe korwa igoro, emanye gocha gokuna abana baito nsa. Ritang'ani from top igoro nakwera ase hierarchy eyio, espeaker nere etenenete chi MCA, espeaker nebwate, chi MCA nchibwate.